Jrai New Free bơni abih bang met wa, jing ƀuôn sang, khăp pap abih bang. Mơnit anai kơmơi hmâo pơđĭ biă kơ tơlơi yơh lĕ, yua dah mơ̆ng tơlơi pơhing hrơi anai hmâo mơ̆ kơ tơlơi gun đăk. Ayŏng adơi ta mơ̆ng čar tač rơngiao, wơ̆t ƀing tơpul ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih. Ƀu hmâo ră ruai ôh, kơmơi dŏ čang tơ ñu, hăng mơdah pơit ri kơ tơlơi thưr. Kơmơi kiăng ră ruai pơ kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Yua anŭn kơmơi kiăng mơđung biă kơ tơlơi yơh lĕ anai, ră anai lĕ ƀing Yuan ră anai ta ƀuh laih. Mă mơ̆ng ñu mơtă djăp tring djăp anih. Ră anai ană ƀuôn sang ta lu mơnuih rŭng. Anŭn lĕ tơlơi rŭng hiư̆m pă ayŏng adơi ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ƀing ñu rŭng lĕ ñu mă bruă Yuan. Ñu ngă đa công an, dŏ mơ̆ng xã, đa dŏ mơ̆ng huyện, đa dŏ mơ̆ng tỉnh. Anŭn hơdră tơlơi anai lĕ ñu mơtrŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Jing mă mơ̆ng lơ 1 blan 7. Mơ̆ng anŭn lĕ ta ƀuh laih. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh. Tơm ƀing ƀu hmâo bằng cấp ôh, ƀu hmâo hrăm ar ôh. Ƀing sek prek anŭn lĕ, jing pơdơi abih bang. Đa mă bruă kơ kơna đảng anŭn lĕ ñu mă bruă kơ nhà nước. An ninh lĕ đa 10 thŭn, đa 20 thŭn, đa 30 thŭn. Jing arăng lui hĭ tơ ñu met wa. Yua anŭn đa hmâo tơlơi rơngot, lu tơlơi rŭng răng. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh lu ñu lĕ ñu ngă kơtang ană ƀuôn sang Dega ta lĕ đa čăm ƀing, đa ngă hră tố cáo. Tơdang Dega ta, ană krư̆, ană plơi pla ta. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, arăng lui hĭ ñu, ñu păt lĕ Yuan iâu về vườn yơh. Ƀu ñu klĕ pơ sang hiư̆m pă, dŭng ta. Ană mơ̆n, ană biă, plơi pla, ană čô, ta lăng kơ ñu. Ñu ta hmâo kơnuih tui ñu ngă bruă kơnuk Yuan anŭn dơ̆ng mơ̆. Anai anai yơh, kơmơi kiăng mơtă, abih bang ană ƀuôn sang Dega ta pô. Bruă hơget ta ngă, ta anăm wơr bĭt ôh kơ ta pô hlơi ta jing. Anŭn tơlơi anŭn yơh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, pô mlâo ta pô, ta pô mlâo ta pô mơ̆ wa. Yuan ñu čang jai ih. Mơ̆ng ih hmâo pran jua. Mơ̆ng ih kơtang. Mơ̆ng ih kơjăp, mơ̆ng ih mdrŏng, Yuan hŏk, Yuan yua ih, sếp Yuan iâu ih. Vua Yuan iâu ih. Samơ̆ truh Yuan iâu thời cơ chín muồi laih, hiư̆m pă. Hơdră tơlơi đĭ anai hiư̆m pă, lui abih bang. Ñu lĕ dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, ƀu hmâo prăk ƀơ̆ng ôh ñu lĕ. Lu truh prăk ñu kơtŭ yua. Lui abih yơh. Anŭn hă anai lĕ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, lui abih yơh, kơnơ̆ng tơm pă tỉnh, hăng trung ương đôč. Anŭn anai lăm sa boh huă xã, ƀôdah sa boh huyện, ta thâo mơdŭm tuh. Công chức nhà nước, cán bộ an ninh, giao thông, laih dơ̆ng ƀing tơpul ñu iâu cơ động. Tơm ƀơi prăk ñu, ƀing ñu hmâo luč hĭ prăk blan ñu. Anŭn đa hning tơlơi rơngot yơh. Tui mơi hmư̆, tui ayŏng adơi plơi pla ta ră ruai dih. Kơmơi thâo tơlơi mơdah kơ tơlơi anai. Anŭn anai kơmơi mơdah anŭn hmâo soh met wa, mơ̆ng hlâo dih mơi lĕ. Pơ ană ƀuôn sang Dega ta mă bruă kơ ană yang, Yuan. Anăm lăng ôh. Brơi ta khăp kơ ană tring Dega ta pô. Anai ƀuh mơ̆. Hơdră tơlơi ngă anai, lui abih bang yơh, pă, kơnh klĕ nao huă soi ƀơ̆ng ñu hơplôm krô ơi yă ta pô yơh. Tăp năng đa nao mă bruă Lô Gách đa, đa nao mă bruă Bình Dương, mă bruă Đồng Nai. Pơ hrơi tơm brơi blan tơm dih hiư̆m pă ta ƀuh, čŏt sem ao kơ nĕt nŏt tam yơh ngă kơ công an ñu an ninh. Yua wê ayŏng adơi ta, hiăp čăm ayŏng adơi plơi pla ta, hiăp taih ta, hiăp ñik ta. Mơ̆ng truh anai hiư̆m pă, ta ƀuh hĭ kết quả kơ ñu. Laih dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp, tui hơdră Phạm Minh Chính ñu mơtrŭn kơ tơlơi rĭm anih, tơlơi sĭ mơnơ̆ng mơnuă plŏm ƀlŏr, Yuan pia hàng giả. Anai ñu abih bang bruă mơ̆ng pă ñu kơbiă. Ñu kơbiă mơ̆ng ană ƀuôn sang ƀing tơlơi ñu iâu, tơm ƀing về hưu anai anai. Tơm ƀing ñu lui ƀing anŭn tam yơh ngă hối lộ. Ƀing anŭn yơh dŏ mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng anih Campuchia, ƀôdah anih mơ̆ng Trung Quốc. Thâo tŭng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, đa ia mơñum, đa ia drao, đa phơ̆n pik ƀô̆, đa lŭm ta. Kơ tơlơi chất độc hại. Anŭn hă anai mơnuih Việt Nam, dăng mơnuih Việt Nam, hrơi tơm brơi blan dih ta lĕ Trung Quốc tơ mơ̆ ji, anai mơ̆, anai mơnuih Việt Nam, dăng Việt Nam ji dơ̆ng ji, dơ̆ng prai mơnuih ƀuôn sang. Ñu pơrai anŭn mơ̆n, ta ñu hmâo cơ hội kơ ñu trình bày truh anih trung ương. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, truh tơkai tơngan Tô Lâm ñu thâo hiư̆m ƀơi, kiăng huy động abih hmâo tơlơi rŭng yơh. Pơ Phạm Minh Chính ñu lĕ abih bang pô hlơi ƀuh kơ tơlơi sĭ hơdră năm trăm năm ƀlŏr. Laih dơ̆ng sa pah kông ngăn hmâo 100 triệu. Hlơi thâo jơ̆ yă. Sĭ ia ya hă. Ƀôdah sĭ ƀañ hă, ƀôdah sĭ ia drao ya anŭn kơnơ̆ng ƀâo tơ ñu, ñu thưởng prăk. Bơ ƀing thâo anai pơdah brơi ñu thưởng, či bơ ƀing mơnuih sĭ anai kơ ih sĭ anai hiư̆m pă. Chung thân truh tử hình ñu lĕ. Anŭn hơnai ta ƀuh tơlơi thao túng, tơlơi hàng giả ở Việt Nam hơnai lĕ khắp nơi từ Bắc đến Nam. Ih ƀuh. Yua kơ lĕ, yua ta ƀuh lĕ lŏn čar Việt Nam hơnai ƀu pĭt tơlơi hơdip ôh. Hơdip lĕ hrơi tơm brơi blan dih hmâo ñu ƀơ̆ng djăp krah ană ƀôn sang. Anai ană ƀôn sang arăng lui hĭ ñu, ñu ngă ană ƀôn sang lĕ hiư̆m pă ƀuh ñu yơh. Blơi mơnơ̆ng mơnuă tơm kơnăm ya yơh. Ñu kiăng thâo tŭ kiăng prŭng kơ ană kơ ană đảng cộng sản kơ ñu. Anŭn lĕ tring. Laih dơ̆ng kơ mơi ră lĕ dơ̆ng kơ tơlơi čăt tơ̆ ngao. Mơ̆ng anai pơ anăp lu ayŏng adơi ta ƀôn sang ta dŏ đing ƀuh. Tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu mă bruă ta ƀu djru ană ƀôn sang Đêga ta ôh. Yua yơh ih lĕ mĕt wa. Hơdră khua Mi ñu hmâo djru kơ ta ôh. Khua Mi lĕ ñu djru lŏn čar kơ ñu pô. Pơ ta kiăng arăng djru ta hiư̆m pă ta ƀuh. Čar Mi lĕ. Čar Mi lĕ jing čar phŭn lŏn ala, tar ƀar lŏn ala, tơlơi tlah kơđi, ƀôdah tơlơi blah ngă. Phŭn ñu mơ̆n anai dah phao kơtuang, dah gơ̆t mơ̆ng čar anŭn yơh. Tui tăn nhất. Anŭn yơh tăm brơi, tăm dih, ta ƀuh lăm mơ̆ng anai pơtlon dih anŭn lu ta dŏ čruk jơlan, bang kơ Mi, bang kơ Prăng. Ta ƀu kiăng nao ôh, kiăng Prăng nao pơ kơ ta. Ta ƀu kiăng blah, kiăng Mi blah pơ kơ ta. Anŭn yơh ta ƀôn sang, ta čruk jơlan ta anŭn. Tŏ mơnit anai, hrơi anai. Ta ră anai lĕ, ta ƀuh laih, pô tlah kơđi, phat kơđi pơ kơ ta. Ñu yap tòa án La Hay, quốc tế. Samơ̆ ta kiăng tlah kơđi hiư̆m pă, sang anŏ ta kơ hmâo tơlơi rŭng gah. Plơi pla ta kơ hmâo tơlơi ur krao gah. Hăng Yuan, anŭn kah ta thâo. Anŭn lĕ ih thâo laih mơi ruă ruê hrơi tăm brơi, tăm dih tăm brơi mơi ră mơ̆, kơ tơlơi arăng nao. Pơ anih čar Tây Nguyên ta dih. Dăp ngư ta dih. Hmâo phái đoàn ta ñu nao, nao djăp anih truh ngày 27 anai. Kơ ngày 27 tháng 6 anai, ñu pŏk lĕ mơ̆ng anŭn arăng iâu tơpul Yuan. Anŭn iâu tơpul Yuan kơ tăp ñu mơ̆n. Anŭn ñu iâu tơpul Yuan lĕ kiăng mă bruă kơ tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi geh kơ tơlơi phiăn mơnuih, laih kiăng ñu khŏm thực thi kơ luật người dân bản địa anŭn. Yua dah arăng ƀuh laih mơ̆ng anai pơtlon dih, arăng ƀuh kơ tơlơi ñu iâu truyền thống phong tục tập quán Jrai, Êđê, ñu sa lu. Kơ Yuan phong tục tập quán lĕ kơ ñu phara. Yua anŭn tơlơi kơsem lăng arăng ƀuh lĕ arăng kiăng tơña Yuan, hiư̆m pă Yuan. Ñu hmâo ưu điểm, khuyết điểm mơ̆ hă. Kơ tơlơi tŭm arăng dah. Tơdah ñu ơ, tơdah ñu ƀu ơ, mơ̆ng anŭn mơ̆n. Thŭn 2025 anai lĕ arăng jing mă bruă hăng Yuan kơ tơlơi geh kơ tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn Yuan hơnai ƀuh ră arăng tŭm ñu. Yap danh sách đen CPC vi phạm luật nhân quyền toàn cầu. Mơ̆ng anŭn vấn đề kơ tôn giáo quan trọng nhất ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ñu đàn áp xuyên quốc gia. Yua anŭn kơ abih bang bruă anăp anai kơ ta sem lăng, tơdah ñu nao, ƀôdah ñu thực thi, ƀôdah thực thi hăng tơlơi phiăn anŭn, anŭn ta sem lăng. Mơsĕ anŭn mơ̆ mơi tlaih čun anŭn, anăp anai lĕ jing lơ 27. Ƀing kơpul mă bruă phái đoàn nước ngoài trŭn ƀơi anih Tây Nguyên lĕ ñu pŏk lĕ pơ anih Thụy Sĩ, ƀôdah ƀơi anih Tòa Bạch Ốc, laih dơ̆ng ƀơi čar Mi, ñu kiăng kêu gọi cộng đồng thế giới, ñu iâu thành lập nhóm laih dơ̆ng pul phái đoàn kơ tơlơi iâu Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ khŏm thực thi kơ bộ luật nhân quyền người dân bản địa hăng tơlơi phiăn. Anŭn ta sem lăng mĕt wa ah, mông anai kơmơi mơdah tơ anŭn, mơ̆ng mơnit mông tơ kơmơi mơdah đĭ, brơi ană ƀôn sang ta anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Ta anăm wơr bĭt ôh kơ ta pô hlơi đa jing, hrơi tơm brơi blan tih ta ƀuh hlơi ta mă bruă kơ ană Yuan, tơ hrơi anai hiư̆m pă. Mă mơ̆ng lơ sa blan tơjuh anăp anai, ñu hmâo hiệu lực. Tơm anŭn yơh, ană ƀôn sang Đêga hlơi ngă bruă Yuan ñu čơdơi yơh. Ƀu hmâo bằng cấp mơ̆ng rơnŭk đưm dih. Anŭn bơni ƀôn sang khăp ing sĭn lăng.